Маршалла ду шуьга, тхан кегийра телехьовсархой. Шун дага ма-дарра, яханчу передачехь вай дийца долийра «Шина доттагӀчун туьйра» цӀе йолу туьйра. Ткъа тахана вай аьтто хир бу цу туьйран чаккхе йовза. Цкъа хьалха йоццу йоьхкаралла йоккхур ю вай. Говрахь кхаа баттахь некъ балла генахь Ӏаш волу шен доттагӀа ГӀамбур балехь хилар хиъча, цуьнан вон дакъа лоцуш, аьчка маьнги тӀера дечка маьнги тӀе хуу Байбура. Шен дегара бала хиъча, ден доттагӀа мухачу хьолехь ву хьажа ваха новкъа волу Байбурин кхаа кӀантах жимах верг Баймарз. Цигахь кӀантана хаьа ГӀарбуран ворхӀ кӀант, йоӀ наьртан кара дахана хилар. Уьш паргӀат баха Ӏалашо лоцу цо. Баймарза готта хьовзийначу наьрто шеца лата олу кӀанте. «Делахь, летар ву вайша», – аьлла схьалаьцна, лаьттах тоьхна гоьллалц лаьттах вахийтина наьрт Баймарз. ТӀаккха схьалаьцна наьрто вахийтина Баймарз гоьллалц лаьттах. «ХӀинца бен хьох дика лата дага а ца деа суна», – аьлла, ластийна тоьхна хьулваллалц лаьтта бохуьйтина наьрт Баймарз. ТӀаккха наьрто аьлла: «Ахь хӀуъа дича а со лийр вац. Сан корта батӀа а бай, хье схьа а баьлий, цу чуьра гӀудакх чохь долу кхо урс схьа а эций, уьш хьакхий вей дӀаваккха со, соьга хӀара бала а ца хьоьгуьйтуш». Цо ма-баххара тур тоьхна хье схьа а биллина, цу чуьра гӀудакх чуьра кхо урс схьа а эцна, Баймарза аьлла: «Ша вен ца вуьйш, иштта балехь латтор ву хьо. Схьадийца шена ГӀамбурин ворхӀ кӀант, йоӀ мичахь ду». «ГӀамбурин йоӀ лакхарчу гӀаланаш чохь ю. Ткъа цуьнан ворхӀ кӀант цӀеношна бухахь ор чохь морзахашна юкъахь воллу», – аьлла наьрт аьстхочо. Ор чу вахана, ворхӀ кӀант морзахашна юкъера паргӀат а ваьккхина, йоӀ йолчу лакхарчу гӀаланаш чу вахана Баймарз. ХӀара гича кхераелла йоӀ аьлла: «Хьо Асран наьртана гучувалахь, цо вайша дуьйр ду, дӀагӀахьара хьо», – аьлла. «Асрана вайна хӀумма а дийр дац. Иза ша вийна, шу дӀадига веана шун ден доттагӀчун Байбурин кӀант Баймарз ву ша», – аьлла йоӀе Баймарз. ТӀаккха наьрт аьстхочун Асранан са а даьккхина, цуьнан даьхний а, ворхӀ кӀант, церан йиша а ялош, ГӀамбур волчу схьавеана Баймарз. ВорхӀ дийнахь, буса цигахь ловзарга а Ӏийна, дас сагатдийр ду шена аьлла, ГӀамбурера пурба а даьккхина, цӀа ваха новкъа ваьлла Баймарз. ДӀавоьдуш ши некъ къаьстачу метте кхаьчна иза. Муьлхачу новкъа гӀо те ша бохуш ойланашка ваьлча, кхунна дагадеана шега ГӀамбурс: «Малхбалехьа боьду некъ кхераме бу хьуна, малхбузехьа боьдучу новкъа гӀолахь», – бохуш дина хьехар. Делахь, малхбалехьа боьду новкъа дӀахьовзийна Баймарза шен говр. ДӀавоьдуш цхьана кӀарула Ӏаьржачу гӀаланашна тӀекхаьчна хӀара. Цу гӀаланаш чуьра араяьлла кӀарула Ӏаьржа йоӀ. Цо аьлла: «Кху новкъа схьавогӀур волуш Ӏаьржа хожа ву. Къахета шена хьох, ма гӀахьара хьо кху новкъа». Ӏаьржачу хожас хӀумма а дийр дацара, чу гӀо хьо аьлла схьавогӀуш, гена валале дуьхьал кхетта кхунна Ӏаьржа хожа. «Сан махка тӀе стигалхула доьду олхазар маса таса а ца даьхьа, лаьттахула лелла экъа ларийта а ца даьхьа, хьо хьенан пурбанца ваьлла сан махка тӀе?» – аьлла Баймарзе вистхилла Ӏаьржа хожа. ТӀаккха Баймарзас аьлла: «Бехк ма билхьара ахь, хӀара кхо бутт бу ша тилла лела, кхин вер вацара ша хьан махка тӀе». «ХӀан-хӀа, хьуна гечдан йиш яц сан. Ойхьаз баьккхина ахь сан мохк. Хийла корта баьккхина ас сайн махка тӀе ваьллачунна», – аьлла Ӏаьржачу хожас. «Делахь, со-м хьан махка тӀехь хиларна хьох бехк лаьцна вара. Ахь иштта дийцахь, ахь баьхначу кортошца хьан корта а хила беза», – аьлла, схьадаьккхина тур тоьхна. Ӏаьржачу хожин корта баьккхина Баймарз. Цул тӀаьхьа дӀавоьдуш цхьана цӀечу гӀаланаш тӀекхаьчна иза. ГӀаланаш чуьра ара а яьлла, цӀарула цӀечу йоӀа аьлла: «Ма гӀахьара хьо кху новкъа, дуьхьал вогӀуш цӀе хожа ву, къахета суна хьох». ЦӀечу хожас цхьаъ дийр дара. «Чу гӀо хьо, йоӀе», – аьлла схьавогӀуш, цӀе хожа дуьхьал кхетта кхунна. Ӏаьржачу хожас аьлларг аьлла цӀечу хожас кӀанте. Ӏаьржачу хожин санна, корта баьккхина цо цӀечу хожин. ДӀавоьдуш, кӀайчу гӀаланаш тӀекхаьчна хӀара. ГӀаланаш чуьра ара а яьлла, шурула кӀайчу йоӀа тохарлерчу шимма аьлларг аьлла Баймарзе. Иза а хьалхалера шиъ санна чу а яхийтина дӀавоьдуш, кхунна дуьхьал кӀай хожа кхетта. Ӏаьржачу цӀечу хожин санна, цуьнан а корта баьккхина Баймарз. Кхаа хожин тӀехваьлла дӀавоьдуш, кӀадвелла охьавижна Баймарз. Цунна гӀенах яйна Маьлхан-Аьзни цӀе йолу исбаьхьа паччахьан йоӀ. И гӀан гина самаваьлча, дуй биъна цо, Маьлхан-Аьзни йоцуш цӀа гӀур ма вац ша аьлла. ДӀавоьдуш, новкъахь хиъна Ӏаш долчу цхьана адам тӀекхаьчна хӀара. Кхо салам шега делча, цо аьлла, ша стаг вац, ша зуда ю, хьоьгара салам схьаоьцур дац ша, жоьра-бабин таьнчин гугу ю ша. ТӀаккха Баймарас хаьттина: «Хьо хӀун зуда ю? Хьо хӀун деш Ӏаш ю кхузахь?» – аьлла. Ша сагатделла араяьлла. «Ахь хӀун леладо? Хьо стенга воьду?» – хаьттина гугус. Ша Маьлхан-Аьзнин гӀенах гина, яло ваха араваьлла, аьлла Баймарас. «Делахь, хьо иштта ма гӀо. Хьо иштта вахча, хьоьга и ялур яц. Суна ха деш паччахьан эскар ду. Ша гӀо дийр ду хьуна. Хьуьлла барз гой хьуна? Иза барз бац. Иза шен нана жоьра-баба ю. Лачкъий цунна тӀе а гӀой, „Баба, хьан кӀант ву со“, алий цунна мара эккха. ТӀаккха цо Маьлхан-Аьзнин яло некъ буьйцур бу хьуна», – аьлла хьехар дина гугус Баймарзина. Оцу тайпана ваха а вахана, «Хьан кӀант вуй со-м», – аьлла, жоьра-бабина мара иккхина кӀанта. «Сан кӀант вай хьо-м, схьадийца айхьа деанарг», – аьлла жоьра-бабас. Баймарс дуьйцучуьнга ла а доьгӀна, жоьра-бабас аьлла: «Эхь, иштта ялур яц Маьлхан-Аьзнин. И ларъеш паччахьан эскар ду. Ша гӀо дийр ду хьуна. Маьлхан-Аьзнис ловзош дашо бад ю, ткъа ша хьох дашо кхукх бийр бу. Маьлхан-Аьзнин ларъеш долчу эскаршний, гӀаланашний юккъехь боьгӀна дашо бӀогӀам бу. Оцу бӀогӀам тӀе охьахуур ву хьо. Эскаро тохий, ма тохий аьлла, тӀе тоьпаш лоцур ю хьуна. Эххар а Маьлхан-Аьзнин ловзо дика хир бу хьо аьлла, схьа а лаьцна цара Маьлхан-Аьзнин йолчу чу кхуссур ву хьо. Иштта бен ялур яц хьоьга Маьлхан-Аьзнин». Баймарз дашо кхукх а бина дӀахецна жоьра-бабас. ТӀемаш тоьхна ваха а вахана, бӀогӀам тӀе охьахиъна хӀара. Эскаро юла а юьйлина тӀе тоьпаш лаьцна, цхьаболчара тӀетоха, вукхара ма тоха аьлла. Эххар а схьа а лаьцна Маьлхан-Аьзнин йолчу чу кхоьссина кӀант кхокх. ЦӀийнан соне дӀа а тевжина, Маьлхан-Аьзнига а хьоьжуш Ӏаш хилла кхокх. Маьлхан-Аьзнис кхуьнга схьа а хьаьжна аьлла: «Тамаш бу-кх хьо кхокх балахь. И хьан бӀаьргаш шена вуьйцу хезча, Байбури Баймарзичех тера хета шена. Ша ву-кх и Баймарз», – аьлла, ша ма-варра а хилла дӀахӀоьттина хӀара. ТӀаккха ара а яьлла, хехь долчу эскаре йистхилла исбаьхьа Маьлхан-Аьзнин. «ДӀа а сагӀо, ша маре яха йоал», – аьлла. Ӏуьйранна са ма-хилла, кхо говр йолчу гӀудалкха а хиъна, цӀа дан новкъа даьлла хилла хӀара шиъ. Жоьра-баба йолчохь буьйса а яьккхина, новкъа ваьлла схьадогӀуш, жимма садоӀур дара ша аьлла, дӀатаьӀначу Баймарзина наб кхеттина. Кхано самаваьлча, йоьлхуш Ӏаш карийна кхунна Маьлхан-Аьзнин. «Хьо хӀунда йоьлху? Нагахь хьо реза йоцуш йогӀуш елахь, ша хьайн гӀаланашка юхаюгур ю хьо», – аьлла Баймарза. «Реза йоцуш йоьлхуш яц ша. И дӀо йогӀуш йолу Ӏаьржачу мархах кхоьруш йоьлхуш ю ша. Ша гӀаланаш чуьра араяьлча, ша ядо бохуш саьрмик бара. ХӀинца бохуш берг и бу моьтту шена», – аьлла йоӀа. Жима волуш шен да ца хиллехь, шел ницкъ болуш стаг вац. Кхера а ца кхоьруш, говраш дӀаяхийта аьлла Баймарза. Кхаьршина къамел чекхдаьлла далале, ба биъна гӀудалкхана хьалха охьабоьссина саьрмик. Саьрмико адамийн маттахь аьлла: «Охьавосса оцу гӀудалкха тӀера, летар ду вай шиъ». ГӀудалкхана тӀера охьа а воьссина, лата кечвелла Баймарз. Саьрмико аьлла: «Кхоссар е шена?» Баймарза аьлла: «Кхоссар ша йийр яц. Хьуна езаш йолу Маьлхан-Аьзнин ядош вогӀу ша. Ахьа е шена кхоссар». Саьрмико дӀовш тоьхна Баймарзина. ТӀаккха схьадаьккхина тур тоьхна, саьрмик корта баьккхина Баймарза. Кхин новкъахь хьовзам ца хуьлуш, Маьлхан-Аьзнин ялош цӀа кхаьчна, шен дег Байбури, ГӀамбури ворхӀ кӀант, йоӀ паргӀатдаккхар, ша мел лелийнарг дӀадийцина Баймарза. Схьаэцна пенах тоьхна Байбура шурин цӀийнан ши пха. Пенах шуре кхо тӀадам боьжна. Байбур шен аьчка маьнги тӀе ваьлла. Цул тӀаьхьа ворхӀ дийнахь, ворхӀ бусе ловзар а дина, баха охьахевшина и накъостий, мерзачу безамца, дегнаш даккхийдерца. Цу тӀехь, бераш, вай туьйра-туьйра леррина хан чекхйолу. Вай цхьаьнакхетар дерзош ала лаьа, шу даим хуьлийла шайн дай-нанойн дагара хууш, царна эшначу хенахь орцах довла кийча. Марша Ӏойла шуна. Ӏадика йойла, рогӀерчу туьйранна хан тӀекхаччалц.